Rahim. Assalamu alaikum students. How are you all? Hopefully you all are fine. Let's start your English class for class 3, week number 10. Here we go. Lesson number 3. The story of Prophet Yunus alayhi salam. Assignment number 1. In this assignment, we shall discuss reading and writing. Objectives. By the end of this lesson, students, you will be able to engage in conversation, pronounce and spell the simple words with silent letters such as WR and KM. Demonstrate use of subject verb agreement according to the person and number. Change the number of irregular nouns. Yunus alayhi salam. Today is Friday. Miss Salma had promised us last week to tell us about the Prophet Hazrat Yunus alayhi salam. We all are very excited after greeting us. आज फ्राइडे का दिन है. मिस सलमा ने हम सबसे प्रॉमिस किया था पिछले हफ्ते कि वो हमें प्रॉफिट पैगंबर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के बारे में बताएंगी. वी ऑल आर वेरी एक्साइटेड. आफ्टर ग्रीटिंग अस, हम सब बहुत खुश थे. आफ्टर ग्रीटिंग अस शी स्टार्ट्स नरेटिंग हर स्टोरी. हम सबको खुशामदीद कहने के बाद उन्होंने अपनी स्टोरी स्टार्ट की. प्रॉफिट हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम वॉज बॉर्न इन द सिटी ऑफ नित्रिक which was on the eastern bank of the river Tigris in Iraq. Growing up, Prophet यूनुस अलैहिस्सलाम जो नित्रिक के शहर में पैदा हुए जो कि इराक के शहर तिग्रिस का हिस्सा था. Prophet यूनुस अलैहिस्सलाम saw his people worshipping idols and disobeying Allah. हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने देखा कि उनके लोग बुतों की पूजा करते थे और अल्लाह की नाफरमानी करते थे. He was chosen by as a messenger to guide the people of his city. अल्लाह ताला ने उनको अपने पैगंबर के तौर पे मुंतखब किया था ताकि वो अपने शहर के लोगों को गाइड कर सकें. प्रॉफिट यूनुस अलैहिस्सलाम बिलीव्ड इन अल्लाह. प्रॉफिट पैगंबर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह पे यकीन रखते थे. द ग्रेटेस्ट एज द ट्रू गॉड कि अल्लाह ताला सबसे बड़ा है और सच्चा खुदा है. बिकॉज ही न्यू द आइडल्स वर मेयर यूजलेस स्टोन्स. जबकि वो ये कहते थे कि जो बुत हैं वो सिर्फ पत्थर के अलावा कुछ भी नहीं है. व्हेन प्रॉफिट हज़रत यूनुस स्टार्टेड प्रीचिंग टू द पीपल ऑफ हिज सिटी, जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपने इलाके के लोगों को तबलीग करने की कोशिश की, दे डिड नॉट लिसन टू हिम. उन्होंने उनकी बात नहीं सुनी. इंस्टेड दे केप्ट ऑन वर्शिपिंग द आइडल. और इसके बजाय वो बुतों की पूजा करते रहे. एंड रिफ्यूज़ टू एक्सेप्ट प्रॉफिट यूनुस अलैहिस्सलाम इन्विटेशन. और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के पैगाम को मानने से इनकार कर दिया. Prophet Hazrat Yunus अलैहिस्सलाम warned them that if they continue to disobey the orders of Allah, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने उन्हें आगाह किया, वार्न किया कि अगर वो अल्लाह ताला के अहकामात की इसी तरह नाफरमानी करेंगे they would be punished, तो उनको इसकी सज़ा मिलेगी. Gradually Prophet यूनुस अलैहिस्सलाम lost patience with the people. आहिस्ता आहिस्ता हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का सब्र ख़त्म हो गया अपने लोगों के साथ. ही लेफ्ट द टाउन इन एंगर विदाउट वेटिंग फॉर अल्लाह's कमांड. उन्होंने अपना शहर छोड़ दिया गुस्से में बग़ैर अल्लाह ताला के हुक्म का इंतज़ार करते हुए. व्हाट हैपन नेक्स्ट, और अगला वाक़या क्या हुआ. आफ्टर ही लेफ्ट द सिटी, जैसे ही उन्होंने शहर छोड़ा, सारा आस्क इमीडिएटली, सारा ने फ़ौरन पूछा. मिस सलमा कंटिन्यूज़. मिस सलमा ने कहा, व्हेन प्रॉफिट हज़रत यूनुस लेफ्ट ब्लैक क्लाउड्स अपीयर्ड इन द स्काई. जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम उस शहर को छोड़ के गए तो उनके ऊपर काले बादलों ने उनको आ घेरा. ऑल द मैन एंड वुमेन बिकम फेयरफुल. तमाम मर्द औरतें क्या हो गई, खौफज़दा हो गए. सो दे गैदर्ड एंड स्टार्टिंग रिपेंटिंग टू अल्लाह. तो वो सारे जमा हो गए और अल्लाह ताला से क्या मांगने लगे, माफ़िया मांगने लगे.
They asked for forgiveness and promised to believe in the oneness of Allah. انہوں نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی اور پرومس کیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے کا یقین رکھتے ہیں. اللہ Almighty accepted their sincere repentance and took the wrath away with His mercy. اللہ تعالیٰ نے ان کی سنسیئر توبہ کو قبول کر لیا اور اپنی رحم و کرم سے ان کے اوپر سے کالے بادلوں کا سایہ ہٹا دیا. آن دا ادر ہینڈ دوسری طرف پروفٹ حضرت یونس علیہ السلام بورڈ وتھ سم مرچنٹ. حضرت یونس علیہ السلام نے کچھ تاجروں سے کشتی خریدی تھی. وین دا بوٹ واز ان دا مڈل آف دا سی, جب کشتی کیا تھی سمندر کے بیچوں بیچ تھی. اے ہارریبل اسٹارم بروک ود وائلڈ ویوز ریگنگ, ایک خوفناک طوفان آیا اور جو لہریں تھیں بہت خطرناک تھی. دا مرچنٹس بگین ٹو تھنک, تاجروں نے یہ سوچنا شروع کیا of ways to save themselves کہ وہ کس طرح اپنے آپ کو بچا سکیں. They suggested that one of them would have to jump off the boat to make it lighter. انہوں نے یہ سوچا کہ ان میں سے کسی ایک کو کیا کرنا چاہیے, جمپ کرنا چاہیے تاکہ بوٹ لائٹر ہو جائے اور وہ ڈوبنے سے بچ جائیں. It was decided that the one whose name is drawn will have to jump into the sea. یہ فیصلہ ہوا کہ جس کا نام پرچی میں رکے میں نکلے گا وہ سمندر میں چھلانگ لگائے گا. In the first draw, پہلے قرآن اندازی میں پروفٹ حضرت یونس نیم اپیئرڈ, بٹ آل دا مرچنٹس نیو ہم ایز اے ویری نوبل اینڈ پیئس پرسن. پہلے میں حضرت یونس علیہ السلام کا نکلا, مگر تمام تاجروں کو پتہ تھا کہ وہ بہت ہی ایک نیک اور شریف آدمی ہیں. دے ڈڈ ناٹ وانٹ ہم ٹو بی تھرون ان ٹو دا سی, وہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ انہیں سمندر میں پھینکے. سو دے ڈیو لاٹس اگین, انہوں نے اگلی بار قرآن اندازی کی, بٹ اکارڈنگ ٹو اللہ's ول, مگر اللہ کی مرضی سے اگین کیا ہوا, پروفٹ یونس علیہ السلام نیم اپیئرڈ اگین. اٹ واز ڈیسائیڈڈ that حضرت یونس علیہ السلام would have to jump into the sea. دوسری دفعہ بھی حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلا اور انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ حضرت یونس علیہ السلام کو سمندر میں پھینک دیں گے. As soon as he jumped into the sea, a huge whale swallowed him. جیسے ہی انہوں نے سمندر میں چھلانگ لگائی, ایک بڑی ویل نے انہیں نگل لیا. It was dark inside the whale's stomach after thinking about the past events. وہاں بہت اندھیرا تھا. He realized that he should not have left the town without Allah's. انہیں یہ ریئلائز ہوا کہ انہوں نے شہر کو چھوڑا اللہ کی ول کے اگینسٹ. Permission of Prophet حضرت یونس علیہ السلام started praying to Allah by saying, تو پروفٹ یونس علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی شروع کی. دیر از نو گاڈ بٹ یو, آپ کے سوا کوئی خدا نہیں ہے. گلوری ٹو بی یو, آئی ہیو ڈن رانگ, میں نے غلط کیا. ہی کیپٹ ریپیٹنگ دس پریئر فار مینی ڈیز, انہوں نے یہ دعا کافی دن تک مانگتے رہے. المائٹی اللہ آنسرڈ پروفٹ حضرت یونس علیہ السلام, اللہ تعالیٰ نے ان کو آنسر کیا. دیر از نن ورتھی آف ورشپ بٹ یو, گلوری از ٹو یو, شیورلی آئی واز امنگ دا رانگ ڈوئرز. دا ویل تھریو ہم آؤٹ آن دا بیچ, تو ویل نے انہیں ایک سمندر کے کنارے پہ پھینک دیا. ہی وینٹ بیک ٹو ہز سٹی, وہ اپنے شہر واپس گئے. دا پیپل آف ہز سٹی ور گلیڈ ٹو سی ہم بیک, ان کے شہر کے لوگ بہت خوش ہو گئے انہیں واپس دیکھ کے. دین دے اوبیڈ اینڈ ورشپڈ اللہ, تب انہوں نے ان کی فرمانبرداری کی اور اللہ کی ورشپ کرنے شروع کر دیا. سو دس از دا اسٹوری اباؤٹ پروفٹ حضرت یونس علیہ السلام. یہ کس کی اسٹوری ہے؟ پروفٹ حضرت یونس علیہ السلام کی. آر لیسن از اوور ناؤ, ہمارا سبق اب ختم ہوا. وی تھینک مس سلمیٰ فار سچ این امیزنگ اسٹوری, ہم نے مس سلمیٰ کا شکریہ ادا کیا اتنی امیزنگ اسٹوری کے لیے. Now hope you understand how to do reading and explanation of the chapter. Now your homework time, read the chapter 2 times, underline the difficult words and try to find out the meanings of these words. Make the title page for this chapter in your copy. Also complete a page writing from the chapter. Here is a reminder for you, copies will be submitted for checking on Friday and check copies will be returned on Monday. Office timing will be 9 a.m. to 12 p.m. So don't forget to submit your copies. Thank you students for watching this video. Kindly like and share this video. Also subscribe our YouTube channel and press the bell icon for more upcoming learning videos. Till then, Allah Hafiz.